Witajcie Rostomili. Na zicher widzicie kajżech dzisiaj jeżech nad rzeką. Je to rzeka Kłodnica. Rzeka Kłodnica, tutaj wam pokażę jedna ciekawostka, bo mamy nad tą rzeką Kłodnicą syfon rzeczny. Je to drugą taką budowla w Polsce, są no dwie. A na czym polegał syfon rzeczny? Syfon rzeczny to taka konstrukcja, kaj rzeka płynie pod rzeką. No, w tym przypadku akurat nie mamy czegoś takiego, że rzeka Kłodnica przepływał pod rzeką, no przepływał pod kanałem Gliwickim. Czyli ona se einfach tutaj pod spodkam leci. Tutaj mamy choby taką groblę. No i tutaj widzicie Gliwicki kanał. I tam z drugiej zajty, jak widzicie te barierki, to tam zaś pod spodkam wypływał Kłodnica. Naszą taką, można powiedzieć, najszybszą rzekę śląską. Jak sami żeście widzieli, fest szybki nurt. No, Ron by się sam nie chciał utopić. Wiedzieliście, że mamy sam coś takiego? Jak ja, to mi napiszcie. No, traktuję to w formie ciekawostki. Mam nadzieję, że sam przyjedziecie sami to obejrzeć. Jest to dość ciekawą konstrukcja.